Grindavík með góðan bolta á Íbra. Íbrahima Baldi næra snúer og frábæra sendingu í hlaupaleina hjá Warren. Warren með smá tíma, kemur boltan fyrir Andri Rúnar, er að koma vestramenn með yfir. Fyrsta markið komið er í Kaplakrík og það gestinir. Finnur Orri búin að draga sig út hægri, lyftur hún svo í svæði fyrir Ásbjörn. Ásbjörn, situr hann á Sigurbjart og hann að jafna. Sigurbjartur Hansson að jafna fyrir heimvenn. Eskilinn með langa bolta hérna á Íbrahima Baldi, situr hann í hættu svo Andri Rúnar. Að koma vestramönnum aftur yfir, ég í uppbótíma fyrir Alex. Frábælega gert hjá Íbrahima. Er að halda áfram með það með varinanna í hægri vangbækveri, sett sig fólk dettur hana niður. Við erum við frábær bolti og þeir eru að jafna. Frábælega gert og aftur það Ásbjörn Þórðarson sem að leggja upp og sigur. Fyrsta heimaleik FHNG, boltinn er á nærsvæði, býðinu við. Fór í hendina á Pétri Vjarna og Vilhjálmur Alvar að benda hér á punktin. Á 650 mínútu FHNG að fá vítaspinnu upp. Þetta bara hárétt. Hann skorar og kemur heimönnum yfir hér á 670 mínútu. Úlfur Ágúst Björnsson. Í fyrra að þessum velli þá fór leikar 1-1. Hérna er Atli Sigurðsson kominn í frábær stöðu. Atli Sigurðsson með fyrsta markið, frábærlega gert hana. Laumar hann bara í fjær. Kemur Atli hérna á ferðina úti. Hægra með einn á móti, Ívari Atli á hægri, kemur inn í völlin, vill fá víti og ég get svo svara fyrir að þetta bara vítaspinna hlýtur að vera, já. Ívar Örn Árnason, ansi klaufalegur hérna hér sem varnarleikinn. Atli gerir þetta vel, kemur inn á hægri og Breiðablik í síðustu umferð og hann getur gert sitt annað mark á tímabilinu. Benni Breki, þetta varið að Steinþóri Már, gerir þetta frábælega Steinþór. Markspinnur eða yngust, þetta er Axel Óskar í brasi og við erum bara kingsa boltan og Gís Smittin að strauja Ásgeir Sigurgeirsson niður og Gís Smitt væntanlega bara að fá hvað? Gula spjaldið og já, ég skil káminn vel hérna að Tvana Kallit hafi í rauninni bara flauta strax, ef við skoðum sjáumönd aftur kemur Ásgeir, getur hann hérna Káamönnum og hérna sjáum við Gís Smitt vera að taka sig góðan tíma í allt saman og hérna færa hann gula spjaldið við mikinn fögnuð. Hann er að fá rautt spjald, fyrir ekki við, hann var alltaf að fá gult spjald. Tvana Kallit er að senda Gís Smitt í sturtu, takk fyrir tvö gul á, að ég held örglega svona 60 sekundum kannski 90 sekundum Strjá, Hrannar Þannig að Ingimar sem að það þurfir að káma kannski bara koma sinni á teginn en hann sviktum með sendingur á teginn frábær sending fyrir markið Ásgeir Sigurgeirsson er að jafna hérna á 70. Byrjuðu hins vegar betur og hér sækja þeir kemur sending fyrir markið og þetta er Hinrik Harðarsson með sitt annað mark á tímabilinu, strákur sem að kom frá Þrótti. Talandi já, frammeinu svo Guðmundur Magnússon var að skora sitt fyrsta mark, marka kóngur deildarinnar á síðasta tímabili, haft svona hægt sig til þessa, en þarna þekkjum við Emil Atlason eins og best. Það er einmitt að Emil Atlason fá. Háleik í Garðabænum og, já, Garðbæingar áttu síðan svolítið síðara háleikinn hérna sækja þeir og hérna virðist þetta vera búið að renna í sandinn, fá síðan boltan aftur og hér sjáum við Róbert Frosta Þorkelsson með hörku skot sem að endar í mínútum síðar. Þá eru stjörnumenn aftur að sækja hér. Hérna kemur boltinn út til hægri. Þetta er Örvar Eggertsson. Örvar leggur hann síðan hér út og hér kemur síðan sending og þetta er Óli Valur Ómarsson. Al einn á fjárstönginni setur hann í aukt markið. Hann var ekki búið að segja sitt síðasta. Hann heldur áfram að skora Guðmundur Baldvin Nökkvason. Er ekki þriðja markið hans í síðustu þremur? Hann er búin að skora núna þremur leikjum í röð. Tvö sigurmark og svo eru Birgir og Birgir í með fyrirgjöf hérna, setur hann út fyrir teginn, Halldór Jón tekur hann niður hér og er að skoða kostina fyrir á vinstri og með skot sem að fer að varnamanni og endar einhvern veginn í netinu, fylkismenn að ná fór. Setur hann hérna tilbaka og Þorri
fara síðan Fred og hér Haraldur Einar sem lyftir honum að bakvið og frábært hlaup hjá Thiago. Thiago fyrir skoti, hann að dæma vítaspyrnu því að Ásgeir Eyþórsson kom heldur betur með seinni skipunum þarna í tæklinguna skotið. Gummi Mag gegn Ólafi í markinu og Guðmundur, hann þetta hann Ólafur, Kristoffer kemur hér fylkismönnum til bjarga. Þorri er að setja hann út á Fred. Hér Fred í einna sinni uppáhaldsstöðu, Finnur hér aftur og frábær handleiðsla, Haraldur Einar Ásgrímsson er að skora hér fyrir framarar. Þeir skora ekkert úr vítinu, þurftnausingi, því að þeir eru. Adam hér á vinstri fætinum og lyftur honum inn á teginn, Kyle næra flikkur með það komið Mag bara að koma en Fred hendur hann síðan inn á, Fred leggur hann hér tilbaka og Thiago lyftur honum á fjæstingin og Guðmundur Magnússon. Aðeins eitt stig og ég held nánast allir sérfræðingar á landinu hafi búist við þokkalega þægilegum FH sigri, nei segi Víking sigri en það átti nú heldur betur annað eftir að koma á daginn. Þeim var í marki Víkinga í þessum leik og hérna eru síðan Víkingar í smá vesinni tapa hér boltanum og hér bruna hákáðingar frábær sprettur hér heldur betur athyglisvert og Víkingar bara fyrir áfalli hér, en fljótlega eftir að HK komst í 2-0 þá náðu Víkingar að laga stöðuna. Aron Elís Þrándarson, eins mikið Arons Marko að verður, skallar hann hérna í fjærhorn. Síðan tóku við ótrúlegar loka mínútur og þetta endar síðan með því að HK skorar þriðja markið. Arthur Ari Atlason trylltist allt í kornum og HK sem var aðeins með eitt stig leggur Íslands og bikarmeistarinn að velli í loftinu af Adam og Benjamin Stokke skallar hann hérna síðan fyrir Aron Bjarnason. Aron Bjarnason sem tekur hann strax niður á grasið, skýrir hann tilbaka á Kristinn Jónsson. Kristinn tekur hann hérna áfram, horfir í kringu sig, lyftir boltanum hérna á Jason Daða. Jason Daði er rangstæður. Jason Daði Sandálsson hér fyrir innan. Þarna var allt gal opið en hvers Frans, þetta er tæft. Jakob Frans að leika sér þarna heldur betur að eldinum. Morri reynir að finna hérna Birki Má en við lesið hjá Kristín Jónssyni. Kristín lyftur hann minna síðan á Stokke en vel gert hjá Hólmari. Kemst hérna fram fyrir hann, þá Gylfi í stöðu, er að leita eftir skotinu. Gylfi! Eins og ég segi, bara Valur er bara miklu grimmari, þeir eru búin að vera betri í þessu leik. Hér Aron Jóhansson, Aron Grimmur, vinnur hérna boltan. Þá koma Valsmenn, Adam Ægir hér á Aron. Aron gerir þetta skemmtilega, Aron Jóhansson kominn inn á teginn, reynir að setja fyrir markið og hér kemur síðan Gylfi! Og Gylfi skorar! Gylfi Þór Sigurðsson er að tvöfalda forystu Vals hér, blikar gjössamlega. Viktor með sendinguna hér á Viktor Karl, Valsmenn setja hérna pressu, þetta er þess að frábæla listi á blikunum, geta mögulega núna sprengt aðeins hérna upp. Kristinn Steindórsson gerir þetta skemmtilega og Aron Bjarnason náðu ekki að taka bolta með sér í fyrstu atrinu. Kemur Kristinn Jónsson aftur, Kristinn reynir að pika honum myndin á teginn og hér er skotið og hér er Stokke og Kristinn Jónsson vikar muninn, já, lífið sem er í Kópavoginu. Hann er að fara út af, er Pálsson er að fara að velli með rautt spjald. Og þið er... Já, hérna hér, Valsmenn, af tvo dýrt fyrir Valsmenn. Gylfi Þór með aukaspyrna, Gylfi og hann skorar! Gylfi Þór Sigurðsson kemur Val í 3-1 í það. Á hann að gera betur þetta. Kristinn Jónsson með fyrir gjöfina og hér